Раҫҫей Перекет банкӗн ҫӗнӗ проекчӗпе усӑ курса ҫурт-йӗре лайӑхлатма хваттер туянма пулать. Кредит 9% ҫурӑпа танлашать. Ҫак пуҫарӑва Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ятарлӑ килӗшӳпе ҫирӗплетнӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Канаш, Етӗрне, Улатӑр хулисем тата Шупашкар районӗ хутшӑннӑ. Ҫӑмӑллӑхпа ӗҫ укҫине асӑннӑ банк урлӑ илекен предприятисем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫак кредита 10 ҫула параҫҫӗ. Анчах та пӗрремӗш тӳлев 50 процентран кая мар пулмалла. Ку пурне те тивӗҫтермест. Перекет банкӗ тепӗр мел сӗнет. 11% ҫурӑллӑ кредита 30 ҫула илме пулать. Пӗрремӗш тӳлев 30%. Банкирсем ҫак проекта бизнес, влаҫ тытӑмӗсемпе пӗрле хутшӑнса ӗҫлес тӗллевпе пуҫарнӑ. Йышӑннӑ килӗшӳ хут ӗҫне сахаллатнине те палӑртмалла. Предприятире ӗҫлекенӗн шалӑвне банк карти ҫине куҫарнӑран клиент мӗн чухлӗ укҫа илни тӳрех курӑнать. Ҫавӑнпа унӑн заявкине банк ӗҫченӗсем хӑйсем тӗллӗн пӑхса тухаҫҫӗ. Вӑхӑт перекетленет. Унччен маларах пысӑк процентпа ипотека илнисен нушине те шута илнӗ. Вӗсен кредит условийӗсене ҫӗнӗрен пӑхса тухас шанчӑк пур. Хваттер салукра пулсан ӑна ҫав йӗркерен кӑларасси пирки те калаҫаҫҫӗ банкирсем. Эсир уйӑхсерен миҫе тенкӗ тӳлеме пултарнине хаклӗҫ. Пур енӗпе те тивӗҫтерсен пурӑнмалли ҫурт-йӗр суйлама пултаратӑр. Енчен те сирӗн виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер пулсан ӑна сутса пысӑкраххине туянма пулать. Пӗр кредит теприне куҫать. Пурӑнмалли условисем те лайӑхланӗҫ. Ку чӑнах та хавхалантаракан сӑлтав. Ҫак ҫӗнӗ йышши кредита июль вӗҫӗччен илме пулать. Республикӑра 304 ҫемье унпа усӑ курасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавнашкал проектпа Раҫҫей Перекет банкӗн Тутарстанри Чулхулари уйрӑмӗсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе Киров облаҫӗ те пурнӑҫа кӗртет. Тӗслӗх ӑнӑҫлӑ пулсан банк ертӳҫисем ҫак программӑна малалла тӑсма хатӗр. Ун чухне вара тӗрлӗ тытӑм валли ятарлӑ условиллӗ ҫӑмӑллӑхсем хатӗрлесшӗн.